bejanu mawa kamalan mua pegang titik kesan lalakon alam katukan jebrek endah hujan angin dilakonan bibir gawe nyorang jurang letik tangtung hati jangkung anjen baju siapa ini kan? Dari siapa? Ami itu kan? Mas teh siapa? Oh guru dikasih. Gede banget bajunya. Waduh. Oh ini Ustad. Bangun jam berapa Ustad? Subuh Jam? jam 5. Jam 5. Telat atau bangun jam 5 mah? Bedugnya jam berapa sekarang? Tahu. Nggak tahu. Sholat subuhnya berjamaah nggak tadi? Jamaah. Telat nggak? Enggak. Berarti kan sebelum jam 5. Kamu mandi dulu, sholat dulu. Mandi dulu, habis itu sholat. Oh bagus. Ini Ustadz Raihan. Jam berapa bangun? Jam 3:30. Udah 3:30, ya kan? Sudah betah di pesantrennya? Udah banyak temannya? Sudah bisa interaksi? Sudah. Ini? Sudah betah? Sekarang mau pilih balik ke Cikampek, mau tetap di pesantren? Wah, udah betah? Oh, udah. Ngajinya udah apa aja? Enggak apa? Cuma urukan doang. Oh, urukan aja. Udah sekolah belum? Sekolah formal? Udah. Udah mulai masuk. Ya udah, sok makan dulu. Ayo, makan. Sok. Enggak nih makan, milih mau nasi uduk ini. Rumah ini baru orang pesantren yang kita. Ya. Ini kan? Ya udah, sok. Ambil piringnya tuh, tutup piringnya itu. Ini nih piringnya. Nih. Ini nih piringnya. Nah, ini piringnya. Nah, lihat. Ustad. Dari. Tuh mau ngambil Sarung tangan dulu. Sarung tangan. Ini ambil plastiknya. Nih, dikasih pakai. Nah, ayo sekarang. Pelan, Bos. Piringnya beling itu bukan plastik. Satu ini aja, satu nggak usah ngambil lagi. Nih, nih. Nah, nih. Mana lagi? Udah. Mau nasi uduk itu? Mau ini? Kamu ngerti nggak makan ini? Nasi goreng. Nih, mau isi kuis tahu ini jarang kamu makan nih. Mau? Ini. Iya, sok. Satu lagi kasih plastik tangan. Ini mau dikasih ayam. Mau ayam mau goreng ikan. Ini pesantren spesial. Makan paginya di hotel. Nggak ada pesantren lain ngalamin begini. Mau kasih nasi? Oh, makan. Udah suara udah gede. Sudah berubah sekarang wajahnya. Ini, makan di sini.
Coba stop. Bisa makan pakai garpu kan? Lamun tuh bisa pakai garpu, kulengan langsung. Nggak apa-apa, nggak usah pakai sendok juga nggak apa-apa, bebas. Gitu. Kalau kira-kira susah, langsung aja pakai tangan. Kalau kira-kira susah, karena itu mah tradisi orang lain. Tradisi kita mah santri. Boleh, bebas. Yang penting makannya berdoa dulu. Ulah wakal langsung dahar teh. Doa dulu, ya berdoa dulu. Makannya jangan pakai masker, gimana masukinnya? Ayo makan dulu. Anak-anak mau makan nih. Barangkali ada yang belum makan, makan di rumahnya masing-masing. Terbalik. Kurang ge. Mau pakai sendok, mau pakai tangan? Mas sendok. Nah. Ayo makan, yang banyak makannya. Ya, sok. Ya Ustad, makan yang bagus. Biar ngajinya tambah bagus. Tadi sama saya disuruh makannya pakai tangan aja, nggak usah pakai sendok biar enak. Nggak mau, ternyata lebih enak pakai tangan langsung. Dia mah disiplin. Apa-apa bagus harus begitu. Itu makanan khas Indonesia. Makan pakai tangan, nggak usah pakai sendok. Itu khas Indonesia. Jadi sendoknya tidak takut kopi. Tuh bener. Bersih makannya tuh. Bagus. Ustaz makannya pakai sendok. Makin diserot, makin naik subscribe. Amin. Habisin. Habisin. Nggak bisa. Ini harus habisin. Kakak kamu sama Kak Suara makannya bersih. Kamu harus bersih. Nah, harus bersih. Tuh, temennya harus bersih. Karena kenapa harus bersih? Nasi dari padi sampai meja itu prosesnya panjang. Kalau sampai meja terus nasi ternyata disia-siakan, tidak menghargai bagaimana nasi itu ditumbuhkan. Ya, itu bagian dari hidup dan itu adab santri. Adab santri itu adalah selalu menghargai orang lain. Gitu, tawadu, handap asor, itu rendah hati. Ilmu tinggi pun nggak dilihatin, tenang, kelihatan, tidak sombong, tidak merasa pintar. Itulah santri. Nah, kita menghargai bagaimana proses beras, padi ditanam, dipupuk, dibersihkan, dipanen, dijemur, dipikul, digiling, sampai dicuci, dipasak sampai ke piring. Itu prosesnya panjang dan harus dihormati agar berkah. Siap? Nah, gitu dong. Dan nasi pun akan menangis. Manis kalau dibiarkan. Dan kenapa juga sekarang kenyang? Ya karena ngambilnya terlalu banyak. Nanti kebiasaan kalau makan itu ngambilnya sedikit-sedikit. Ya, dong sekaligus bruk. Permisi Bapak. Iya, tapi kebiasaan di pesantren kalau sedikit-sedikit nanti tidak kebagian. Makanya kan ngantri. Ya udah habisin. Berhasil kan? Berhasil kan? Nah, ini santri namanya. Keren. Nah, makannya berhasil habis. Alhamdulillahirobbil alamin. Habis makan ini nih. Oke. Jadi kalau masih begini artinya masih nambah, nangkarak nambah. Kalau habis itu nangkub. Nah, itu ya. Kalau habis itu nangkub. Nah, itu tandanya makannya sudah habis. Kalau masih nangkarak, masih lapar. Kalau sudah nangkub, sudah kenyang. Jadi mari kita nangkub sekarang. Sudah kenyang.
Sekarang berdoa selesai makan. Ada doanya nggak? Ada doanya nggak selesai makan? Nah, sok, ayo Ustad sama Ustad Rehan doa selesai makan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi at'amana wa ja'alana minal muslimin. Oh, sudah. Mereka sudah selesai makan. Istirahat dulu sebentar. Habis ini jalan lagi. Kamu habis dari itu, dari Bayang Yusuf, dari Masjid Agung. Kapan kamu ziarahnya? Kemarin. Oh, kemarin sama siapa? Oh, rombongan. Dulu dapat minyak itu dari siapa? Beli. Berapa? 20.000. Beli di itu di Syekh Bayang Yusuf. Yang jualan ada. Berapa belinya? Beli satu. Uangnya dari mana? Dikasih sama guru. Sama guru. Itu minyak apa namanya? Tahu. Ini Kalau pakai minyak ini nih, yang kopi pakai minyak ini dibalur. Insya Allah anger. Udah, sih ya. Yuk. Udah ambil aja. Minyak Japaron, minyak Japaron. Minyak anu biasa mubarak. Antawisna hiji kedulu usaha. Dua, hese jodoh. Muka tilu, hese diajar atau napi bilang. Anggo wae minyak Japaron digosok-gosok kanu mastakan sareng kanu insya Allah sumi minyak Japaron asli minyakna para santri pami kapungkur abdi menuju SMA ditolak ku istri sok nganggo minyak Japaron nganggo jampe disebutna jampe pele minyak Japaron Ya, kita sekarang mau menuju salah satu tempat di mana saya suka nongkrong kalau lagi rehat kosong sambil nerima tamu-tamu, namanya Gedung Kembar. Saya lagi bawa ini santri milenial yang sudah bawa minyak Japaron. Minyak Japaron, santri milenial itu yang bawa minyak Japaron. Sekarang menuju Gedung Kembar. Kamu ngajinya udah apa sekarang? Sudah. Masih ikro 1. Hah? Masih ikro 1. Ikro 1. Udah suara? Ikro 3. Sudah hafal apa sekarang? Nah, sok gimana Ikro 3? Cobain dulu. Kan setiap ketemu perkembangan harus tahu. Ikro 3. Ayo buka ininya. Nah, yang keras. Mata jahat kataba Terus kotoba yang keras. roa jalasa Mhm. jalisi Mhm. kotoba kotibi Mhm. otaba otibi Siap. kitaba ketibi Mhm. baru pas gitu Oh, udah siap gitu, Go. Oh. Sekolahnya udah masuk? udah Udah. Kelas berapa? 3 Oh, udah 3. Ustadz, sudah hafalan apa? Kitab. Alfiah. Nah, so Alfiah. Oh, buka dong maskernya biar keras semuanya. Ustadz, Alfiah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnul maliki Ahmadu Rabbillah khairal maliki Musallian ala nabi Mustafa wa alil mustaqmilin syarafa wa asta'inullah alfi maqasidun nahwi biha mahwi tuqaribul aqsa bil abdi munjajim wa tabsudul badabi wabdi munjajim
وتقتدر بغير شهوتي فإقة ألفية ابن موتي هو بالسف هائب تدل مستوجب سنائي الجميلة والله يقضي بهبة وفرال وله بدرجة أخير كلامنا لفظ مفيد كاستقيم اسم وفعل ثم حرف الكلم. Wah, bagus tuh. Udah mantep. Waduh, udah. Lumayan lah daripada digebugan. Ya, selama di pesantren sudah ditengok sama siapa kamu? Wah, Wah. Wah, datang. Pernah amprok jeung Bapak Chan? kacan Chan. Kabarnya gimana katanya? atau sembuh alhamdulillah. Bapak teh, sembuhnya gimana? Sembuh nak. Terang tak dedek nu terang. Kamu udah ketemu sama Bapak? Belum. Belum. Dengar dari sembuh dari siapa? Dari Abi. Hah? Dari Abi. Dari? Lihat dari HP. Oh, HP. Jadi HP-nya lihat dari siapa? Dari- Wah. Ada yang ngirim videonya. Oh, videonya. Sembuhnya udah gimana bapaknya? Bilang kayak gini, Ucup sehat. Oh, kamu nanya ya Ucup sehat. Ya, nanti kita tengok bapaknya bagaimana perkembangannya. Tapi nanti seminggu lagi, jangan dulu sekarang, biar perkembangannya masih bagus, supaya semakin bagus. Ya, mudah-mudahan ke depan semakin punya harapan. Anak-anaknya bisa nyantri dengan baik, bapaknya bisa bekerja dengan baik, kembali sehat. Ya, dari sebuah keluarga yang mengalami problem begitu rumit, hari ini masalahnya bisa diurai satu-satu. Dan sekarang sudah mulai terurai. Betul tidak? Jadi kamu harus ngucapin terima kasih tuh sama yang mukulin kamu tuh. Iya, kamu ngucapin terima kasih karena kamu dipukulin kan, kamu jadi diposting di Facebook. Jadi minta tolong saya, akhirnya saya bisa datang dan tidak hanya sekedar mengobati di rumah sakit, tetapi panjang masalah penyelesaian masalahnya. Pas suara pernah ada yang nengok nggak? Siapa? Mak. Oh, Mak akhirnya nengok juga. Ya. Alhamdulillah. Setelah adiknya dibawa, dikasih belanja, Mamu nengok. Oh, alhamdulillah bagus. Nengoknya bawa apa? Kue. Sendiri nengoknya, yang si bapak nak? Sendiri. Alhamdulillah lah, emaknya sudah nengok. Terima kasih ya, Mak Caswara sudah nengok Caswara. Mudah-mudahan Caswaranya makin baik, sekolahnya nanti tamat dan bisa menjadi pengusaha. Minimal jadi pengusaha minyak Japaron. Dijual lamun di tempat jarah. Minyak Japaron dibeli ku Yusuf Fadila beli minyak Japaron 20.000. Duitna menang pameret di guru. Kalau santri itu tidur siang itu paling enak karena malamnya ngaji. Itulah santri. Malamnya ngaji, bangunnya pagi. Jadi ya kalau siang tidur santri, dan Caswara sudah jadi santri itu. Pelor, lamun nempel molor. Pelornya nambah. Pada pelor nambah sekarang, pasukan pelor sudah jadi 2.
lama jadi penyakit. Mereka masih pada tidur. Tidak akan saya bangunin, biarin aja. Turun aja, turun tinggal